Mito dano guter itgi cawa-ni oo ki cawa me wang oo dong kong dong wateru itwu wuwinyo pol kare awaco ni wang oo mito wic an Reverend Okema Apollo wa James. Acako ki gamo lok moni ca me gamone bene eni pien pe myero agam ka ka mo ata latin mo ki ka mo nyo ladit mo ki ka mo pe aneno cajine ento openyo ni ladit ma lok dugi tek kuman ni in itye ki kit ngec ango? Me acel agamo ni an atye ki kit ngec polo pien kikwera me bedo latic i lok kom polo me gama me acel eno. Me aryo an akwano lok i kom Baibul maber ento pe akwano lok me niye, niye pe kikwano. Niye onongo tye i an Lubanga dong oketo pien onongo oyuba me tiyo ticce. An akwano i Bishop Thackers Theological College atimo diploma. Abedo gira kede con bene. Akwano i New Life Advanced Bible College atimo diploma abedo gira kede. An onongo pe dong ageno ka kwero an me bedo latic pa Lubanga kite ma dong kombeddi atye-ni dok obitimme abedo ata ento nino mo otura ci otimmeo ngecca eno mukene dong in imed gin ma ingeyo ni apwoyo. I wang o matin amito dano gunyikke i wang mac. Wic ma watingo-ni me konyo komwa ka gin mo otim wii maber ci giwaco ni wii obale nongo komi bene tye ka cabbe ata wangi ka oneno wek cwinyi kong olwodi ka iti owinyo pe kong inguk rone. Dugi kong pe omyero ogam lok ata ka ingweyo ngwece kong ingi kakare. Nget wic Lubanga oketo me konyowa. Pe iwek cwinyi ocwer kom gin ma pe iniang ma aketo lok pa Lubanga i ticci. Ka ma in pe itwero Lubanga bene medde ki konyi iye. Mit kom mukato kare rac, yot yot cwiny madwong-ngi bene konye pe. Miti makato olaco weko dano core ka timo gin ma en pe twero ci donyo i peko, peko kelo ire can, can kelo ire atwom, atwom kelo ire cwercwiny, cwercwiny kelo ire to. Pe inyon dog yen ka itye i wang oo ka itye ka oyo maci bed ka ngiyo ka ngeti ceng mukene lating yen pe oparo gin mo onongo oton pud nino lyeto pa mac ma dong okelo ki iye apoka ka idiyo cingi atir idiyo wi oton kalara opwot ki i komi ma pe twere kadi ki lem ki lebi inongo gin mo iye ko. Ka imito ngeyo ni wi kalara rac kong iyab iye ci ijeng iye lebi nyo inyote iye alot ci dong iniang maber ni kalara kara wiye mo ma pe twere. Atunya Lubanga omiyo ire mere ni ocam lee luwadgi bot min lee ma kineko latinne nongo atunya timo cwar bal mo ma pe wace ento atunya kibote wa i legane ocobbe. Tye lok mo yam kitito i lok kom pwony ma kilong pwony ma kilong kitito lok kome bot i kom jok gaji. Jok gac opwonyo awobene ni ka gicito i tim dwar lee mogo muyorone pe-ni pe gugudi. Mono tic pa lugoro ki lubwolo litino pa cog co ducu mere muyorone tye-ni gar mogo gitunge atunga gin mo atata ci lutino odongo gingeyo ni lok eni lok ada lutino apar gucito ka dwar i tim ma onongo dano ocito mere i dul ka dwar kare macon inge acwali woto mere i gurup dul madit. Cwene wa manok ni lee ringo kato ki ka ngetgi cok ki cobo ko pien won guwaco eni mono kit dwar meno pe omit ringo mogo lucung mo lumalo meno goro gin cungo awobe madongo ni gikuro muyore atir ci atunya atuc ngat acel ojengo ki tong lawote dok onwoyo atunya oweyo tong woko weng opye i kom jo mukayo gin apar weng lyel tum okok gubute. Gitado gitara gitingo lib dwagiko ma lutino aa lutino jok gaci weng dong ni weng dong kucu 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 dano obino guo gang rwac i ngom ma jok eni mene mega eni kono mega eni kono mega lutino apar ni ladit mo oa owaco ni ineno wa ojok man pwony ma kilong wek ityeko lutino. Pe, in dong inen ryeko me yikogi. Dano oket. Ojok gac oywek i acwali ka ma wan odongo wa pud watino wa igwoke ki ojok gaci ka onongo piny tye tingo. Ojok gaci oto bwong atina i lukadi. Muzee mo ma dong bene kome peke en aye oneko. Onongo odure i kom nyaba ladit-ti, anyaka dong oduru won ocito mere ki kaba ocito onongo mere ojok gaci ocobo papapa en aye agikki pud jok gaci eno onongo woto i yo tek ginyingo jok gaci ma pe itwere jok gaci gin ki kula bantu onongo lok tugi tek tek i sixties ma pe tuko tuko. Ci ka ibedo i te nino eni in latin ma itye ka dongo. Gwokke ki pwony ma gilong, lupwony ma gilong kombeddi gidwong dwong mo ma gipwonyo dano ki long. Gidwong gucito bene weng i Acholi gidwong dwong mo kunu gang kenyo ka ineno eno gibedo gir mogo ma tedo capat tedo gilong. Mogo ni en lago bongo ogoyo gilong, mogo ni etero ot yat otero gilong, mogo kono otimo jami me gilong keken ma in itye ka nenogi ma jo ma yam pe kenyo gutero-ni mabecone-ni ci nongo i cuk bulu. Kombeddi-ni bedo inongo moo yagi weng gibatijako ki moo nyalu. Kic weng nongo gitedo gitolo apii iye aya ojone otolo kic woko joni wa dano bene gitolo woko dano ma tye complete nongo ginok nok ci pe wabedo luto wic ododo mo yam tye ni Atunya ooro too ni ocito ci kelle. Wek en ebineko emwodi too ocito obino i kana atunya ce kana mic ocito it kana jal dong mege ni papatte tye ni okwanyo iti pien mito ni kopiya me ker odony i wiye wadoki jon odwogo calo ocwero yib lawote ni wek ecwer yiba acwero yiba acwera kor okwanyo yibi wek bed i kom ker obed yot boti. I nge lacen odok oneko ci owacci yanga kikela ngite adunone cwinye gubone ka nget wiye ci jal ocito oyango gini ocamo angite o ci okelo dong wa ikelo jami weng itimo bene maber ento dong ngite pe dong wai ladit jali ka onongo ngite tye onongo icodo wiye icodo yibe icodo ite bino ineko. Ada kara nget wiye pe apwoyo kene kong lumingo aryo kana bene ming ki latunya latunya bene ming ki lakana ma en oneko ni. Pe ibed ming calo kana ma gicodo yibi pud idok to, gicodo iti pud idok to, gineki woko dong oloo pud dok giwaco ni nget wii bene peke, peke kakare pien ka dong nget wii tye kono okonyi. Wang oo gik kakeny apwoyo.